Bayap song dinini o video sing nailenai bubakra nakhotra rai eba 17 manikoni laibumani video. Bubakra kolyan maniko thimani ulo bini bisla okra bubakra gobindo manikyo singhasono asukha phiaba gobindo manikoni bufayong nakhotra rai abono sajagya bobo singhasono asukna musungjago. Aboni bagui bo bahai ki singhasono asogui mano bising aboni samung khlai tongkha. Ajorao nakhotra rai Bangladesh ni Nobab ni dorbaro Tripurani agent chongjak tongma bai bo Nobab sa sujano kaham kok sawi bini thani subasu sankha. Ajorao bubakra gobindo manikyo boli protha mathagi rema bai mutai baroknai chontai bubakra gobindo manikyano jajagya ongui tongma jora. Afro a chontai nakhotra rai no subakha. Paithago chontai tai sa sujani subai nakhotra rai sipai bodol tubuwi Tripura hao attack khlaina phakya. Afro bubakra gobindo manikyo joba khlaina soya ongui singhason yakrui kotului thangkhe nakhotra rai 17 manikyo upadi nawi Tripurani singhasono asukha 1661 bisio. Afro ni simikhe nakhotra rai 17 manikyo mungui sinijakha. Bubakra nakhotra rai eba 17 manikyoni molo slamjakmani kaisa mungganang khursajaknai wngkha 17 manikyoni nok eba rajbari. A nok no tabo puraton rajbari mung bai sinijago. A nok Udaipurni Gomoti Timani salgra eba north phasingni kaisa bwsate hapung sakao swnamjakha. Aro kusuk thai song wngmani bagui aro tongtwtwi hachali manwino nukhoro. Tabuk a nok ni nukhungrok rikha tobokhe dewal rogle baya kragno tongkho. 17 manikoni molo bo khlailangmani tei kaisa mungganang wngkha 17 sagor. Bini mungui no Kumilla ganani 17 khil Brahmonbariani 17 purkami 17 kut abo hai mungrok pharjakha. Bubakra 17 manikoni molo France ni khorokni borok Bharat hakotorni kwbangma hasterogo beraimani ulo Bangladesh o phaisok paikha. A borok khoroksani mung wngkha Borniyar tei khoroksani mung wngkha Tebarniyar. Tebarniyar ni swijak beraikhini bijapni bisingtwi jwng hai hinui saimankha. A jora rogo Tripura hao resom chas khlaijago tai ha bisingni rangchak karimani rangchakni khoni tongo hinui. Tripura hao manthokmani manui rokno a jorao Chin desh rogo khaljago. Bubakra 17 manikyo halam dophani longai rokno sengtwiwi korai kasajak kaisa mangthong sokat rwkha. A dophani sordarni aro abono yapharjakha. A sokat tabo Kailasohor subdivision ni bisingo khobjak kochu sora kamini Sanaison galimni yago tongo. A mangthong chukmani hinkhe 7 inchi korai lokmani hinkhe 6.5 inchi. Korai kasajak borokni debra yakbai koraini dwkhwi romjak yagra yago khe sengtwijak. Tabuk a sengni busuk bai thangkha abo tabuk yaphang simi se mangthongo tongsio. A mangthongni yaphango kwbangma swijakrok bo tongo. Aro Sanskrit tei Bangla kokthai dalogwi swijakha. Haifano aro tamo swijak tong abo kaham khe sijakliya. Abo norok tabuk video ni screen o je nugui tongmani thik amo hai. Manipurni laibumao swijak tongo Bubakra 17 manikoni molo mayung masa tei bwrwi khoroksa Tripurani agent Manipurni dorbaro rohorkha hinui. Phiaba rasmala rogo a kokrok swijakrokle manya. Abo haikhe no Bubakra 17 manikyo singhasono asukmani bisi dok eba 6 bochor lai thangkha. Paithakni salo Bubakra 17 manikyo bosonto rok bemar manjagwi o sangsarni yakrui thangkha 1667 bisio. Bayap song Bubakra 17 manikyo thimani ulo Tripurani singhasono sabo asukha. Aboni ulo tamo wngkha. Abo hai Tripura hani laibuma rokno saimana musungkhe norok naina tapokdi kupulung hamjakma YouTube channel. Tinini bagui aswk nung siteng jotono no hambai.